Good day! Kahumanyan naman natin pala bliya. Dumiretso kami didi hot tops. Adi, nagparking kami didi. Ganadot era parking pirak anda na. Ngan pagkatapos ng pagparking, nagbaktas kami. Di pa kadto hamay igbaway. Aw, igbaway. Balit, adi na kami didi may entrance, didi may tops. Nga nagbayad kami han entrance fee nga aga paliwat ini. Nasir nga panggabi ko nun din pero gusto ko aga kay para nakikita ko talaga itong Cebu City. Wow! Sana mag Cebu Ujo. Katapos adi nag-video kita overlooking man. Amo ko nini didi pinakahataas na bukid hiton Cebu nakikitaan kay nasing didi 360 degree. Huna ko 69 degree. Tas adi na kita ka mo waray pa initawugod kay Camila ito na adi kay nagusyoso kami kasi syempre kami siya nga turista din kay aga pa kami. So tara, biyahe kita otro.